Vabandust, ma otsin oma poissi. Ma kaotasin tema küljest ära. Minu küll.
pole olnud kunagi ühtegi bossi. Oli hoopis jäätis ja see söödi ära. Ja ongi hea. Jäätis ja sees oli hirmus külme olla. Nüüd enam päris üksinda. Kas siis tõesti päris üksinda iga ei ole? Mina küll ei oska ilma poisid elada. Ja muidugi oleks parem elada koos teiste jäätiste kutkadega prügikastis. Aga ma kutsusin maha, kui jäätis minu ütlen toksalisele. Selle tüdre läpidega poisid on nii kiire, kus teiseb ära joostab. Tõemärga ainult kõik on oma. Äkki ainult, kui me